Табаарыстар дорооболорун, эн итиэр Toyota Yaris Cross 2-сүүрбэ сыллаах полторашка Z комплектация. Көрүөхайын. Полноразмерный кроссовер диэххэ сөп. Көрүҥүтүй бу. Вообще хиртэн спокойно, буннан хыллан спокойно нараат барыхын хөп. Туора буоллахына сразу аллара киирэн көрүөххүн хөп, хайыаххын хөп. Өнөр көрдүк массына. Аны багажигын көрөбүт хөп. Бу вообще туспа дойду ыйыахха сөп. Көрүҥүтүй төһө улаханын. Чөккөй быта. Хаһаайыстыбаҕа кытта туттуоххутун сөп. Ким мас тиэйэр, муус тиэйэр бары бары туһаныаххытын сөп. А так бу ровный пол буолар, иннэ мал сытар ол иһин көннөрбөтүбүт сөп. Чэ буоллун. Чэ бу чэ бу хааллын. Оһуобай. Чэ по салону көрдөхпүтүнэ комбинированная кожа сиденьелэрэ. Бу сиденье дьүһүнүнэн торпеда аларааҥҥыта эмиэ маннык дьүһүннээх буолар, коричневай. Климат-контроль кнопочный буолар. Крутилка буолбатах. USB бээтигэр бар, встроенный массынаҕа. Подогрев сидений бар. Камера 360 самый главное бу массынаҕа. Самый главный фишката маннык буолар. Бардын көрө олорон. Онно полностью мультируль. Туохтаах, то бартын манан уларытаҕын бу. Уларытарын, улаатыннарарын бу. Датчик слежения полосы, онно круиз контроль. Трасса дьаҥҥа.